Kag mo na si Karen. Oh, singer. Oh, sige. Sing pa, anak. Pinoy. Karen. Tawagin mo na si Karen. Sising si Karen. Si Ate Karen. Sige, sing ka na lang. Oh. Kiss muna. Kiss. Oh, lobat na. Ay, wow. Sing ka nga, anak. Oh. Oh, sing. No, dirty. Sing ka lang. Tapos dance. Oh, okay. Ate Karen. Ate Karen. Sing na. Sige, sige. Ay, nagiyak-iyak. Galing ah. Oh, kiss. Sus. Hindi abot pa. Hindi para umabot. Nilalayo ko nga eh. Hindi niya na maabot eh. O sige, dance naman. Anak, makulay ang buhay naman. Oh, makulay ang buhay. Makulay. Si Ate Karen naman eh. Asa si Ate Karen? Sing ka nga mo. Sing. Karen. Sing. Ate, Wali ka na, anak. may mumok dyan. Pasok na. Charge ang baby. Gising 7 p.m. Tapos kumain. Ayan. Na fully charged. 7 p.m. Nagising. Oh, no, no, no. No, lay down. Ay. Baba, anak. Okay po yan. Ay. Daddy. Daddy. Oh. Ay. Dali, anak. Baba na. Ay, Karen. Si Karen. Ay, si Alisa. Oh, ayun. Wala na sa mood. Dali na. Babay na ka, Daddy. Daddy. Bye-bye. Karen, come here. Sabi mo. Sising na si Karen. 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 Bilis. Karen. Galing mag-artista. Acting naman ngayon. Kanina. Galing ah. Dancing. Uba. Uba si Mami. Artista ba? Kiss na, kiss na kay Daddy, oh. Oh, kiss na.